Según la Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, el mes de febrero amo el driest month este año. Por eso, en la primera semana pa lang del mes ya principia también sinti a ciudad con el bien caliente tiempo, especialmente llegar a las 10 del aga hasta las 3 del tarde. Na records del PAGASA station na ciudad y alcanza na 33.7 degrees Celsius el temperatura ayer. Meron pa rin tayong chances of rain, which is normally isolated din. Posible según más calienta pa el temperatura na ciudad hasta na mga días que viene. Pero hindi pa siyempre takita el PAGASA con el posibilidad experiencia ulan na mga semana que viene, especialmente si tiene un mal tiempo que él lleva calaya de aguacero na ciudad. Kasi last year meron tayong El Nino, so for this year we will expect yung usual pattern ng season ng Zamboanga City, which is without El Nino. Hindi según experiencia El Niño el ciudad comparando del año pasado. Aviso del PAGASA na público, toma pirmi agua para evitar el dehydration. Usa también según protección na cuerpo, a ver evita quema na sol. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.